Аллара халамай черске бөхөлегер тахаржа 6 градуска тие хылыйда. Аспыт күн манна бүтэхи консылга онна ақсыни гайсы бола лик температура белетенне. Күн устата бастақтык кастадар дата. Манны күн жыл Походскай онна Калымскай нэхлектергер эме белетенне. Черске бөхөлег бахалыга хетінер бітнен, эмиске хылыйы улахан кахалғаны тахарбата білген суоллары кутарулы барар. Оттан сылас кахын сағаламыта табахаттар ордук долгутар. Эти түмігер кеннер урукку көхөр сердерін улартарга көхеллеллер, табалар ахалықтарын булыналларга эме кекке кахалға өскүр. Туханна ахмир алыларын үбінен сүтік тақса турар. Білен турар, қалланы чегеха суол ахалларга эме мәхеддяқ. Урукку халларга Черскай, Калымскай, онна Черскай, Походскай хайысқынан мұз солынан 100 тоннаға дері үйіктақ мастыналар бүкемге хаджыра біт боллақтарына. Бірген өрістер үрақтар әнчай қарынан бүрілін хаталлар, мұз нормаға дері тоңолик, сұрақ сірінен ұлақ. Күні жылы кәтен көрі әтчілер, алдыра қалмаға чугастаға кемінен тұмлы еген сабағылылар.